Moni ndekungo kamba mwachangu changu za Alia anali katswiri oyimba wa ku USA. Panthawi iyo ankatchedwa Queen of R&B yet achina Beyonce asanafike pamene alipa kunali Alia. Ne anali ndi talent osati yoyimba yokhayi, anayambanso kupanga act mafilimu ena. Anabadwa pa 16 January 1979. Ne anali kwa awiri iye ndi mchimwene wake ku banja kwawo. Anapezeka kuti anayamba kuimba ali wang'ono kwambiri, nde anapezeka kuti amene amamuthandiza ngati producer wake kutulutsa albamu anali R. Kelly omweyo ali ku prison. Nde anayamba kupezeka kuti panayamba mphekesera zone kuti amapanga naye chibwezi. Nde mphekesera zonse zinalandiridwe bwino chifukwa choti Alia pa nthawi imeneyo anali zaka 15. Ngakhale ankakanakana, magazini ina inapezeka kuti anapeza marriage certificate pakati pa Alia ndi R. Kelly. Pa nthawi ya Alia ali ndi zaka 15, nde anthu anakwiya kwambiri. Alia ndi R. Kelly amakana mati ndi zabodza, anthu angopanga forge. Koma makolo ake anakayipangitsa khanso, anapangitsa anawo ukwatiwo unatha. Ndi Alia anapitiriza career yake kumatchuka kwambiri chani. Anapezeka kuti anapanga act filimu yake Romeo Must Die ndi Jet Li, mmene anaonekera kuti munthu yuso acting amayitha kwambiri. Anapezeka kuti anazatulutsa nyimbo ya nyuwani Rock the Boat. Nde amanyamuka anapita ku Bahamas kumene amakajambula video ya filimu yake ya nyimbo yake ya Rock the Boat yo. Nde munali mu 2001 mu August. Nde ananyamuka anakwera private helicopter, anapita ku Bahamas kuja ndi gulu lake. Analipo onse limodzi anthu 8. Anakajambula video ya Rock the Boat ija, ndipo bwerera anapezeka kuti anawapezera ndege yoti akwere, koma khangati timu yakeyo amayang'ana zochipa, samafuna ndege zodula. Anapezeka kuti anapeza ndege iyi Cessna 402B yoti inapangidwa mu 1976. Ne ndege yake pilot wake amene amayendesa ndegeyo anali uyu, dzina lake Louis Morales. Ndi anapezeka kuti ndegeyo amatani anayisankha ifo chinoti inali yochipa, pamene ndege zomwe amasankha nthawi zonse zinali zodulirako. Ndi anasankha yochipayo, koma ndege imayenera kufika ndetiro ndati pa 25 August 2001. Imayenera kufika 4:30 madzulo, koma anapeza kuti anachedwa pafupifupi ndi 2 hours, anafika 6:15 madzulo. Ndi anawapeza anthu atakwiya ita achina Alia ndi gulu lake. Panali Alia, bodyguard wake, panali stylist wake okonza tsitsi, makeup artist, anthu onsewo anali patipo pamenepo. Nde anakwiya kuti akwachedwesa afuna azibwerera kutiko ku USA ku Miami. Nde atafika pilot uja anayang'ana katundu wawo anthu aja. Koyamba anapeza kuti anthu analipo 8. Ndege inali yotenga anthu 7 okha. Ndi ananena kuti mwachuluka mulipo 8, pafunika anthu 7. Ndi anapeza anthu atakwiya kale, nde pali maripoti oti anthu ankakangana pamenepo. Ndi atayang'ananso katundu wawo anawuza kuti mwanyamulanso katundu ambiri, ndege ndi yaying'ono singanyamule katundu yense. Nzomwe anthu amakangana pamene pachoti iwe wachedwa kale, timafuna kuti tizipita, nde uzitiwuzanso kunena kuti katundu wathu ndi kuti wachuluka. Ndegeyo limit yake yonyamula katundu inali 2857 kgs. Pamene katundu amene anali naye achina Alia anali 3284 kg. Plus anali ndi munthu wa extra. Ndi analimbana pamenepo. Nde vuto lake pilot yo Louis anali ndi milandu tosadziwika bwino kumbali yake ino moyo mwake. Anamugwira mchamba. Nde amaopa kuti ntchito zimuvuta kupeza. Nde anapeza kuti apapa customer ndi Alia millionaire. Nthawi anali ndi net worth ya 8 million. Aliayo ndi anaona kuti kuli bwino ndingowatengawa ndikasiye ndithana nazo. Pilot anali ndi mphamvu yonena kuti no mwachuluka, ndipo katundu wachuluka sitinganyamuke. Koma after kukangana atamuopseza pamenepo ananyamuka. Anakweza katundu yeseyo, anthu onse aja nkukwera. Munthu wa extra yo wa number 8 anakwera kutsogolo ndi pilot. Ndi anthu anyamuka, ndegeja inati yanyamuka ku Bahamas kuja kumene analiko. Inaluza mphuno mmwamba mene mapangira kunyamuka kumapita mmwamba. Itafika mmwamba inapezeka kuti yangobendekekera ku manzere, kenako kuluza speed ndegeja nkutani
kugwa pompo sinatengenso nthawi, within minutes inangokwera mmwamba nkugwa. Itagwa Aliyah ndi anthu ena 5 anafera pompo, pamene anthu awiri analanga dali moyo, mmodzi mwa iwo kukhala bodyguard wake, koma anthu ena onse anathera patipo, anathera pamenepo. Bodyguard yo ndi munthu wina anakafera ku chipatala, sanatenge nthawi yayitali, angotenga ma hours. Koma umo ndi mmene anafera Aliyah ndi ngozi yake ya ndege, chifukwa chonyamula katundu wambiri, komanso chifukwa chonena kuti pilot sanalimbe nazo nkonena kuti simungakwere ndege ndi katundu yense. Zikomo kwambiri.